Ayan, mga pre, okay. Tikadi na liwat kita yana ha Hagna, mga pre, kay ginsugo na liwat kita ni tatay pagkuha hin usa pa ka sakuhay nga abono kay diri kasi masadang didto, ano. Ay, ay, ay. So, ayan. Amo ini aton ganap yana nga Sabado. Bumulig kita nga didto ha Hagna it akon kag-anak. Kay since na-busy kita hin pira ka adlaw pa han pag-areglar han akon mga papel kay may ginbubuhat ako. So anyway, this is the, since weekend man yana. So, mabulig kita didi anay. Kay sunod nga adlaw magiging busy na liwat kita. Oo. So, amo ito, ano. Duro gud talaga ka importante nga it at kag-anak may-ada nabulig ha ira. Labi na kon mga paraghagna or parag-uma it at kag-anak, ano, kay kusog gud hin lawas it kinahanglan, labi na kon waray mga igsuruhol, kay kamo talaga ito it magiot. So, iyo talaga bubuhaton, burublig, ngan buligan it iyo kag-anak. Regardless kon may pamilya ka na or waray, tambay ka man o palamunon la, bulig. Aray, aray, tisaka. Aray. Okay. Okay, mabalance kita niyan. Perfect. So, ayan. Adi ngay-an niyan na hira yana, nag-aabono na didi. O, titikang na in kanina pa. Tatay, gakadi la! Okay, fine. Gakadi ko daw hiya didi nga dapit. Ngada? Amo. Kurteg. Aton inanak, inay ngan tatay, kakadtoon ko hira kay nagbubulig hira pag-abono man. Mabulig gihap ako. Okay.